Thwngkwrwng thwngmungni kisa kerongo Tiprasa kiching Tiprasa nanglaiyokha Khowai amchaio. O kisa kerongo hapang bai tangwi rwjak Tiprasarokni phalnok sokchajakha, patikha December 24 salmari chasal horo. Kokchiri sawi mankha, Khowai Champa Hawar Kola Bagano Tiprasarok thwngkwrwng thwngmungni pali silchalaiwi bulaikha tei phalnok soklaikha. Abono twi phalnok sokchajaknai tei kok silchajaknai IPFT ni adong tini koktwisalo kokthumni bisingtwi tamo sakha khwnai naidi chini koktwmao. Belai belai kheno hambai Swrangchati Media Channel no. Ani mo dokan khammani hinkhe kai miya Sonibar borok kaisa bai, Sanjit Debbarma bai bo mane phungni hai kheno chuak kephek, chuak kephek bo thangnai suk khe ano kudi o borok naharwi butharnani emang rok hino. Hinkhe tarpore ano oro wanjwi ani bondhu kaisa mistri tongo. Hinkhe bo ani oro prai somoi no phaio tongo ta. Hinkhe kai bo abono nugwi jatini kok khai salaio, dogano khai wanjwi hini khaino ang bono hinkhe nwng tamo ang bai wanjwi kok wanjwi khe bo ano oro dogano habmaya ba ang dogano. Hinkhe agi ang bono hinkhe nwng swkango bo chuak kephek phaiwi da twi chwngno bijai bai kwnwi tanani. Ang to nwng bai kichu himani kwrwi, kotha kata kati wnglai khai ang bono thapra phunwi rikha. Jeta miya je mangpili o nungmani, BJP khlaio ba IPFT khlaio hinwi omo hai khe je kok khichajakmani omo twi nwng bwswk kubui nini je saimanmani? Bo bai to bo to chuak kephek bo wngwi se aro to kuno rajnoitik ni kuno kok thaisa bo ullekh kwrwi se. Rajnoitik twi bo kuno walaimani kwrwi. O jaga o bo se wngkha BJP khaio hinwi ang to atwi hinwi bo bai kuno rajnoitik twi kuno walaimani kwrwi. Bo chuak khe phaiwi ani dokan gana o obo hai bibhinno kok sawi se ang bo bai. Tabuk nwng bwskango nini je omo hai khoi khoti wngmani chini nini phalnok rok hor khamano twi nwng bwskango tamo nai? Bwskango to ang tabuk je ani mo dokan khammani hinkhe ang to bono mokolni baithang nukya. Ani dokan khamkha horo o jagani TSR camp ni TSR rok phaiya kwnwi nai borok nuhurwi borok twi rok rusogwi ano ani nogo phui koi yang dukandar tei kaiya tongo bono sochawi ya kwnwi bono ani para ano phone khaikha bono ang muktwi thangjak hinkhe iko ani bhatijano phone khaikha ani bubai sano hinkhe ano saikha hinkhe khe chwng phaikha. Hinkhe phaimani pore khai to ang to bono mokol baithang nukya phano ano oro kebo akros kwrwi. Bono ani mo dukano ang pori khna hinwi ang hinta. Hinkhe o khoti puron hinkhe ani mo manwi rok to khoti puron to aboni bagwi ang aswk bwkhao kosto nangya. Kintu mo wngkha sorkari sompot. Chwng mohai manwi rok waisa manya. Aboni bagwino tak prosasonni thani ang FIR khainai, mane ain onusare dakti podokhep najak thung. Jeta omo hai je mangpili je nwng chwng nungmani je tabuk bo to BJP khlaio, BJP khlaio hinwi bono je norok patimung je samung sitra khlaio hinwi je kok ongkhormani. FIR aro to ang aro kuno political kuno dol tei ang kono kuno FIR bai ang to kok banglai kha ebong ani organization ani moto. Jeta miya o je omo hai mangpili nukjakha je bono IPFT party khlaio hinwi je bo hinwi kok silchamani rok bwswk kubui amorok. Abo to belai no chaya. A jaga IPFT BJP hinwi kuno matter kwrwi, bo bai ekmatro bo wngkha sapung o jaga o phaiwi chuak kephek bo je obo hai chaya kok rok samani bagwi se bo bai abo chwng mane tamo hinkhe paribarik matter se abo. Aro kono abo political thepakhai abo belai chaya. Abo wngkha. To tomato tongo bazaro no miya o. Toboni bisingtwi phano iko first phungni simi no borok tonglaio, nwnglai chalaiwi. Hwnkhe emne chuwak kephek no borok ta. Hwnkhe Sanjit tongkha. Hwnkhe aboni bagwi no kisa agi simi no emne borok no kok banglaima rok khwnao ta borok bai. Aboni dik diye no kutuklai khna. Kaje no kutuklai akhunwi yang bo bai bujak khna bo bai. Phungni phungsa aswk bujak thapra rok phano. Iko abono twi no miya je gothono gothi. Jeta bong aro hwnwi political kwrwngjak rok tong borok. Political ni to kunu kwrwngnani aro kutang kok kwrwi. Aro kunu political dik diye bo borok kunu kutuklaiya. Agi rok watwi khwnao hwnkhe. Emne borok agi dik diye kunu kutuklaima rok to tongo, aswk clear khaima phiya. Haiphano miyani je khe kok rok miya kun salaiya. Iko hotatcha, iko emne bo sob somoi chuwak rok nwngkha, hwnkhe bazar bangma se chirigo tam bokor sokor sao, hwnkhe atwi iko. Ang dik diye bui bo miya bazar borok rok bo hilai ta, jephuru phano motamuti atwi mangno ta bo bazaro. Chuwak rok nwngwi akhunwi bo bai bo bai haino wngkha bo atwi rok ta. Party ni somonde kunu naharjakya. Bono kunu BJP khaio hinwi bono kunu bui bo saya. Nwng BJP khaio, nono BJP ta khaidi. Atwi chajakya hinwi kebo bono kustam saya ta. Hwnkhe bukha. Buya, kebo kwrwi, ekmatro je bunai khoroksa iko bo simi no thapra khwnwi je busu rikha, aswkno. Tei kebo kwrwi. Noni Kha khama mane karon hwnkhe chini oro aswk bosorni pore ekta stall nok swnamjakha. Iko mas 3 mas siko stall nok kholokjakmani kwtal. Aboni bising se tawi ko tini omo hai gothona goti thangkha stall ekdom nainani hamung hamya wngthaka sitra chai. Tei ko mwtwi hwnkhe ba nijini elakar protibasino hamya wng ta. Bo jaga ni? Iko Kola Bagan. Ha? Khorok bwswk? Khorok bwswk saimanya, sudu ano phaiwi atkhe chopor phaikha, khe ang kwlai thaka, ang muri khe khujuri kaka, bukha, kaswkha ano, eko mo dukhu manjak, tamo dukhu manjak. Joti ya mo dukhu. Asa, iye, tam luya. Ha? Tam luya bo. Kunu hwnwi buya at kaisa phaibo. Kunu age mane salo kunu kotha kari kwrwi. Age kunu lenden kwrwi. Dogan party kunu somosya kwrwi. Kutang kwrwi borok bai. Sudu bo ano BJP khai hwnwi joli jagai, agini hoiteno joli jago. Acha, nwng age ki IPFT ni somorthok tong? Tabo BJP thang ano bu. Busu mas wngkha thangmani BJP o? Iko BJP lo thangmani. Acha, acha, acha. Koi mas wngkha na? Kunu rank to tong nang aphuru o IPFT rok to tong? Rank kwrwi no, mane ang khe borok twlang thango. Acha, acha, thik ache. Ang jedi thango, aro borok twlang thango. Acha, acha. Ang kunu IPFT rank kwrwi. Ang agi rank nahaya. Tak bortoman sasok bo. Tak bortoman bo ang borok twlang thango, khai ang logi je thango, joto borok thango. Acha, acha. Tei abono bo ano chajaya. Ayang thango, Chamar thana complain khai kya? Khaya ko ang tak se iko hospital phaijak. Acha, thik ache, thik ache. Khaya ko ta. Pore gese ka. Te matha jodi dak, iyo oi. Army pass kona. Army pass kona. Rokho korsi. Eno je marse, ar eno marse. Phone 100 করে, দুটো 100 করে দিতে। হ্যাঁ, তাহলে 100 করে না। দোকান থেকে পুরানো জানি? কলা বাগান। কলা বাগান। ওই অজিতে কলা বাগানের দোকান দেয়। আচ্ছা, অজিত দোকানদার। হ্যাঁ। আপনার হচ্ছে অজিত দেববর্মা। হ্যাঁ। বাবা। IPFT র, কি জানি পদ আছে, এটা কইতে পারে না? ওই বিজয় আছে না? অজিতের বাবার নাম বিজয়। বাবার নাম কইতে পারে না। তারপর মাইন তো মানে ইয়া ভিলেজ। গ্রামের নাম কি? ওই পাড়ার নাম, পাড়ার নাম। পাড়ার নাম মায়ং টুকু। মায়ং? মায়ং টুকু। মায়ং টুকু। মানসুক আর কি, ওই গেদা গেদা হয়, তার বাবা। দাগি। তার দোকানও আছে? ওখানে দোকান দেয় আর কি। Ani bumung hwnkhe Bijoy Kumar Debbarma, party IPFT, Khowai Purbo Bibagiyo Committee ni Organizing Secretary. Tini ang tini srang jatirokno belai kheno hambai ma rio, tamni bagwi hwnkhe miya o kaisa Kola Bagan hai amchaio, bazaro kaisa gundogol wngmani twiwi, jeta ani bumung ang news o nukha, tini phungo nugo, nugwi yakunwi ani bumung siljajakmani jeta. Miya to ang oro kunu Sanjit Debbarma tei Ajit Debbarma borok kwnwi no oro dogan rinairokno. Hwnkhe borok kwnwi ni bisingo bo personally borok khoroknwi kisa misa kok banglaimung wngkha na, abo bongni personal matter. Oro ang sanani muchungma khe mo se, oro party ni hinwi IPFT party rok jeta Sanjit Debbarma BJP khlaio hinwi jeta kok silchajakmani IPFT rok bo hinwi. Kintu abo totally abo false. Tamoni bagwi hinkhai, chwng to oro Kolabagan amchaio motamuti chwng tabuk prai ani boyos onek wngkha. Tamoni bagwi hinkhai, oro jebabe santi sompriti no hinwi mano, jebabe chini tong kwchang halok, kwchang kwchang khe chwng jeta tonglaimani, obo hai to chwng onnono elakani hlai phano oro belai kheno chwng kaham hinwi uansugwi nahar mano. Aroni bisingo, miyao bo personal matter twi kisa kok banglaiwi tini horo, budoi sondeho elakar basirok khlai laikha Sanjit Debbarma no o dogan sokchakhana. Karon Ajit Debbarma no to chwng elakar basi prai no sai mano, khub swchhota borok. Tani bagwi hinkhai, bini uporo to kuno borok rok naiselema rok bo kwrwi, abo to chwng nijibo mane elakar basi hisabe ma sao. Tamo hwnkhe chwng nuk tongo bono, jehetu Sanjit Debbarma bo kintu haino, kintu Sanjit Debbarma no kok silchajakmani khai miya bo bai Ajit Debbarma bai jokhon kok banglaimani pore hwnkhe no prai hor 11:30 ni jorao hwnkhe no bini dogan sokchai sijakha. Tar mane to abo bono khlai kana, abo elakar basini motamot, hwnkhe abo to ani bektigoto ani motamot ya, abo elakar basi rokni motamot. Hwnkhe chwng abono naio, oro o chini oro jeta o bazar ro kaisa shed kwtal, abo 3 mas ni bisingo pai jeta udbodon khai pai rimani, tabuk khub naithothok khai tongmani poribesh. Hwnkhe chwng khai o poribesh no chwng teibo kaham khlainani bagwi chwng chaitok laijak tei uansuk laijak. Oroni bisingo mo hai, jeta dogan rok sokchajakmani, abo chwng belai kheno selengma singchangjago chwng IPFT party ni torof theke tei ang bektigoto torof theke bo. Chwng khai unnoti khlai naio, tei kintu tei ekdige hwnkha khai, bazar no dongso khlai naio. Abono chwng proshasonni torof theke chwng proshasonno sanai, chini o je khlainai, abono jehetu sasti manthun, abo jeno arrest wngthun, justice mannani bagwi, chwng abono koimung narwgo, tei kaisa, Sanjit Debbarma background hwnkhe to chwng sai mano, tamo hwnkhe bo to kaisa underground khlai phaijak ageo. Hwnkhe hai phano, bono bo chwng kintu amtwi rok le kuno borok bai walai malai nungya, kintu ba bo belai no chuak nungo. Belai no chuak nungo, bo phungni hoite chuak nungkhai bo bai bo borok kisa, atino kisa kutuk lai, kutuk lai ta. Hwnkhe aswk no tei kintu Sanjit Debbarma no chwng aswk khe bono, tei rok le nukya. Hwnkhe abono kintu ani bumungwi jeta kok silchajakmani abo belai kheno chaya, tei ang belai kheno kha khamma hinkha, tani bangkai totally oro party IPFT ni kunu involve kwrwi, tei BJP ni bo ang mone khlaio kunu involve kwrwi oro, tangkhe bongni khoroknwini matter se abo. Aboni bagwi jotono hambai.